Na Blideagan le Dòmhnall Iain MacÌomhair. Bha i aost', bha i glè aost', 85 is còrr. Cha choisicheadh i ach an taic a' bhata agus b' ann mall, mall a bha a ceum an uair sin fhèin. Cha bu lèir dhi ach an rud a b' fhaisge oirre, agus bha iomadh bliadhna bho chuala i conaltradh dhaoine. Bha i geal liath, agus claisean na h-aoise air a cruinnse agus air a làmhan seargte. Bha i aost'. Bha i glè aost'. Cha robh e na iongnadh ged nach do dh'fhidir i an gnogadh cruaidh aig an t-seann dhoras. Cha chuala i an dàrna gnogadh no an treas fear a bharrachd. "An gabh sibh cupan tì?" ars ise, ged nach do dh'aithnich i an dithis choigreach. "Tha e fuar," ars ise, "agus b' fheàrr sibh cupan tì." "Stad, a bhoireannaich." Chuala i an t-èigh mar gun sgoltadh claidheamh a sheanchainn. "Tha uair a thìde agad," ars an coigreach ruadh. "Tha gu madainn agad," ars an coigreach bàn. Thill iad anns a' mhadainn, a-steach às na blideagan sneachda. Bha i fhathast gun èirigh. "Chan eil mi gu math," ars ise. "Ma tha sibh ag iarraidh tì, cuiribh an coire air an teine." Cha robh teine ann. Bha e air a dhol às. Chuir an geamhradh às e. "'S e mo chridhe a th' ann, tha sibh a' tuigsinn." Sheall iad rithe mar a shealladh saighdear ri a nàmhaid. Chan fhaca i am pilear a bh' anns an t-sealladh. "A-mach, a-mach," ars an coigreach ruadh. "A-mach, a-mach," ars am fear eile. Cha robh i gan cluinntinn glè mhath, agus cha robh i a' creidsinn na bha i a' tuigsinn. Bhiodh e duilich dhi èirigh às an leabaidh. Bha i gan coimhead a' sgrùdadh gach nì a bha a-staigh. Bha i lag. Cha robh i gan creidsinn. Chunnaic i a h-athair a' clacharachd an taighe. An uair sin chunnaic i e a' cur an tughadh air, ga cheangal gu daighean 's a' feuchainn ri dhèanamh dìonach. Chunnaic i a màthair ga chuideachadh, agus an sonas an uair a bha iad deiseil. Dh'fhàs i fhèin suas gu bhith na caillich, am poll mònach, an crodh, a' bhìta, an dorchadas, an solas, beatha agus bàs, aonranachd, tìm a' gabhail seachad. Chunnaic i iad uile mar bhoillsgeadh ann an sgàthan eachdraidh. Chuimhnich i air Iain a cèile mar a chaidh a bhàthadh an dèidh an èisg, air Ruairidh a mac mar a bhàsaich e leis an teasaich, aonranachd anns na ballachan, a chagail teasgair air an deach beatha chruaidh a stèidheachadh. Agus a-nis, agus a-nis bha dithis choigreach ga hòrdachadh a-mach don t-sneachda. Ise a bha air an saoghal a thràghadh anns a' bhochdainn, agus a bha a-nis ro lag airson tuilleadh tròidh a dhèanamh. Ise a bha dlùth do dhuais chruaidh na beatha. Nam biodh i òg fallain, gheibheadh i chun a' chladaich, agus à sin a Chanada. Chaidh mòran dhiubh a Chanada. Agus smaoinich i air an t-saoghal ùr air am feumadh i aghaidh a thoirt. Gheibheadh ise saoghal ùr. Bha i ro aost' agus ro shean airson Chanada. Dhùisg i anns an leabaidh agus na blideagan sneachda a' tuiteam air gach taobh dhi. Chunnaic i an dithis choigreach astar goirid air falbh. Bha iad a' teicheadh na b' fhaide às agus na b' fhaide às. Bha an sneachd geal, geal mar chlaoidh chaorach. Bha rudeigin a' dol na theine, agus shaoil i gun robh na coigrich ann am meadhan an teine. Chlisg i leis an fhuachd agus chaidil i. An uair a ràinig i nèamh, bha lasraichean an taighe agus a' chlaoidh fhathast anns na sùilean aice.